Глобал банк куравра банк тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе, тӗрлӗ пулӑшу мелӗсемпе паллаштарчӗ. Финанс тытӑмӗнче 20 ҫул ытла ӗҫлет вӑл. Паянхи куна Раҫҫейре 560 ытла подразделени уҫӑлнӑ. Икӗ ҫул каялла Мособлбанк офисӗ Шупашкарта та хута кайнӑ. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗп тӗллев халӑхӑн укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗсене татса парасси, бизнеспа патшалӑх, муниципалитет влаҫӗпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси. Паянхи куна Чӑваш Енре 11 офис ӗҫлет. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ Шупашкарта, ыттисем Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра, Ҫӗмӗрлере, Улатӑрта. Банк тупӑшлӑ тарифсем сӗнет. Кашни клиентпа уйрӑммӑн ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ кунта, пулӑшу пур енлӗ. Тӗрлӗ ҫӗршыв укҫа-тенкине улӑштарнӑ чухне вара чи ӑнӑҫлӑ тӗслӗхе тупса парӗҫ. Ҫавӑн пекех куравра банк тӗрлӗ енлӗ ипотека сӗнет. Хваттер ҫӗнӗ ҫуртра та, киввинче те илме юрать. Унсӑр пуҫне ҫурт-йӗре салука хывса кирек мӗн валли кредит параҫҫӗ. Ипотека илнӗ чухне пӗрремӗш тӳлев ҫукки те чӑрмав мар. Ҫар ҫыннисем валли те уйрӑм программа. Пулӑшу программи ҫав тери анлӑ. Ҫынсем хӑйсен мулне Мособлбанкра упрама, ҫывӑх ҫыннисене укҫа-тенкӗ ют ҫӗршыв таран куҫарса пама, лавккасенче банк карттипе тӳлеме пултараҫҫӗ. Сӑмах май, пӗлтӗр Мособлбанк Узбекистан Республикипе килӗшӳ тунӑ. Ҫавӑнпа та ку ҫӗршыва укҫа ӑсатнӑ чухне укҫа тытса юлмаҫҫӗ. Мособлбанк мӗнпур республика программине хутшӑнать. Вӗсен шутӗнче ҫамрӑк ӑсчах, ҫамрӑк вӗрентекен, ҫамрӑк ҫемье. Специалистсем заявкӑсене кӗске вӑхӑтрах пӑхса тухма шантараҫҫӗ. Мособлбанк ӗҫченӗсем кашни клиентӑн ыйтӑвне пӑхса тухма хатӗр. Тӗп офис Шупашкар хули, Университет урамӗ, 11-мӗш ҫурт. 41 50 04 номерпе ыйтса пӗлме пултаратӑр.